Bekkunore siddigol ju ju um um baledi hospana. Ecche video bo olode monot dugor hoda, dhormo line-odi. Dhormo line-odi monot dugor hoda. Abada guri ikkunu digital jugot mobile larsar gurile degede olode kothin sibor danot naj gan gotton, badi badi ecche nanakkan skirt frock urinei uri natton. Iyeni olode hub amar ekkan unfortunate, Ingrejidi jenore downfall hoi, Ingrejidi jenore mane okkore mane toledi jebar hen no hoi de ai, mane downfall ai. Birat ekkan downfall amar ikkunu olode hidi. Kothin sibor dan olode ikko Chakmagunor okkore danor din, nirban podor din. Mane jini golle nirban no pai, sanye ham ikko gotton. Ami iyeniyo puri pelei oi hoito. Bhogoban Buddho je hoye, "Nassa gita bhadita, bisuka dassana veramani sikkhapadam samadiyami." Eto dol hoda Bhogoban Buddho sikke di, ami sini to no manir. Ami gecche gecche gurinei guri sittun, najottun, git ganattun, ei music-ottun, hono ekkan show goronatun ami durot thebong gurinei guri siyen Buddhor sikket age. Judiyo mane baredi ami guri pari, hintu especially sanye Buddhist religious function-ot, event-ot gorana appropriate noi. Ami Buddhist-un din din toledi jebar hen oye. Bhogoban Buddho hoye do, "Kamato jayati sukho, kamato jayati bhayan, kamato vippamuttassa nati soko kuto bhayam." Senotte shraddhaban Changma bab-bei loge ma-bon lok, amar sangadik bhai-bei age, Bhogoban Buddho dugor muktir pot, podotte dhormoan baneye. Hintu ami dugor muktir pot no togenei, norogot jebar pottani ami ikko toger. Prai jagat iye dega jai kothin sibor danot ecche naj gan gotton. Sei jara nahi naj gan organize gocchon, kothin sibor dan celebration committee-r manuchun, sigun ikko ikko habil hodogi manuj obak mui mone gorong. Senottei hajar dangor manuj oleyo, hajar habil hodogi oleyo, hajar lega pora pacche oleyo, manujor je bhul thai, hintu senir poidene amar madi udiye ejo song nei, madi udo puribo. Ecche amar dayok songho agon, bhikkhu songho agon, seni amar madi udo puribo. Jerokkon song ami seni te madi no udi, ek dagiye sei mane rongo roisso gurinei guri amar dhormoanot convert gurinei guri ekkore dhormoanore amar porihani guribak. Bana ami Buddhism hobor pede noi, jara non Buddhist agon, siguniyo ek dagiye Buddhism study goron, sigune amare hi hobak? Aro hobor no peleyo non Buddhist jara agon, tara mone bhabibakke Buddho dhormoanot olode bana naj gan gorana, pun pagana. Te haje se naj gan gorana, pun pagana dhormo nang no boje para. Amar ejo somoy age Buddhor tole bujine buji mui pittimit bek Changmagunore mui ekkan jagoron dibar sang. Enir poirene amar madi udo puribo. Jerokkon song no madi, ek dagiye je guribak, ek dagiye je guribak. Dol niyom noi, eni dol niyom noi. Bhogoban Buddho hoye, "Kamato jayati soko." Clear hoye, "Kamato jayati bhayam." Senotte amar je kamo trishna, boyo trishna, iyeni bekkani ebo, judi ami sini guri di oi. Bhogoban Buddho gecche hoye sanye mane naj ganattun durot thebatte. Kintu ami okkore brahmachari oi no parleyo, dhormoanot do hamakkai se naj gan nijel dena usit noi. Dhormoanot naj gan gorana thik noi. Senotte bekkun, bekkune honai honai gonai gonai video bo mane seder beder goro, ei poidene manuchunor idot udok. Amonottun bej Tripitok gatiye Buddho dhormo hondon no guriye Changma agon. Sigune hono ekka mane sinde goron nahi, hono ekka sot chetona eje nahi, hono madi udon nahi. Senotte jana jani goro, hobor didi goro, sanye ja oye noi para ar. Mizoramodo lare lare ejer, Mizoramodo lare lare ejer, dhormoan amar decline obar age, dhormoan amar decline obar age, dhormoan amar downfall hebar age. Dhormoan amar toledi puribar age, dhormoan toledi jallo, uguredi jebar solat, dhormoan ikko amar Buddho dhormoan toledi lamer, toledi lamer. Se toledi lamede solak, uguredi nibette chesta guri, uguredi nibette chesta guri. Bekkun suk thakko.